رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب التوحيد، شيخ الإسلام مجدد دعوة التوحيد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. أتي باب أنكيا ما جاء هو كبيري في تطير نون براغندي nonin burago ani kannan kagaya hinu hillana nonga intintan ki hetibane atatayyur ado attafa'ul nonin burago ni kannan kagaya masalan anna nonin ta agunya tingari hoya ngana ke ngarin ta khairi kita lenki kiendi ngana ke ngarin bugun ten ta khairi kita walla ke ngahe mugu ko ngana ke kanne ngara ke kanne amugu lenkin ta khairi kita ngara ke kanne amugu ndan ke hinyana kundwa walla ke ngahe pi ho gaga lenkin to agu ngaro ke adi su igara ke gibara ko nindangani lenki su anyane ndangani ka idan awanyana tikwai anna ho ngari masalan nati da ya gabane nyangar lenki walla no mugu annati gara yelin ka sakanne be mugu walla hare ka sakanne walli nan kirina digame go konan da annati ga hurte ka konnin dangani khairin timma idan no dimbura ko nganya nati ke susu ko manteng no dimbura ko ni hilloy no dimbura anda no dimbura ko nya awan tondo menga nan tangara nonin bura ko nyati ngari ho kebe ya walla mugu ho kebe ya walla tu ho kebe ya kenyi mimana toran kinyanga hilla ka to gore nyani ke misal anda ya gabana nyangaranti ya gabana ke an tondo menga nan ya gabana ke ngalle ke kenna toran nyakinna ya gabana ke mimana kinyanga sasa hilla ka to gore nyana mbugu walla kenga hega anda ho mugu anda digame ho mugu awan tondo menga nanti kendi game ana toran kinyanga hilla ka to gorenyen walli da fa ko nan danga nan to agullo kenyedi anti nto agungaro kyadi kyana toran kinyanga ay mi mejati nyana toran kinyanga ken hilla ka to gorenya ambu islama gonno gonde sahih amma anda none mura gunya awani an tondo menga ken sababu nyang ka gille allah sasa ken hilla ka pitugunnenya amma bugu islam ko nden kanga balo gore kamma warni hilla ka pitugunne nya kene ken ngari hoke ay merante intornon ka asaba bunyen mugu hoke ay meranta tora kinyingan ka asaba bunyen walla ken ga hube tanagani ay meranta tora kinyinga den ka asaba bunyeni kanya na hilla ka pitugunne me angana ta hanjon no manga nan tay mana tora ka kinyanga su ken hilla ka pigorenye sahih idan ke tagandi mogo kani ho sahantenga amma to anu nyugo daga itinno ni mbura kuncu su ko mantenni hilla kapitugun ne nyona tilla agan tonda mengan nan tangara nonin ta kunya tikebe ya kenya na toran kinyanga hilla kapi gorenya ni kende amma ngana ke tikenne sababu nyanya na hilla kapitugun ne ngairenye wa hakada nonin mbura kunni kannan kagaya atagandi ni hillo ya anda nonin bura gunya adanya nya munda na higwanya anya munda na higwanya adan ta gandi hikedi misale da ambuganyi daga na dingiran nyugwa anda ho ngaranda nonin bura gunya tikenganca ge do halle sa sanda nonin bura gunda bar anyi da saka nyaranti kero ya gabana nyaga gemu anca ge do halle anyi daga terranya anti ke ya ga hananga nya ke anca ge do halle sa sanni nonin bura anda nonin bura gunya walla kanga he anyi higo nyana an kusanta kada higo ngari an ngara higo ngaranti ngeri nyana kedi siginnan daga dokeya idan ma amdaka aw raddaka ko kebe gada andangindi walla gadan cagandi noni mbura gunni ka anga to hono adi wa mun dana higo nya inda bugu iro ho kana me ngari nati tingara keke ngarta khairu nyana ke hindangan ina kontine do hikeya walla kanga gana higo ngari natike ke ti khairin dai na kusanta ka eretire baka hike dina sagaro halle idan agadan ngara hike nyangenga walla agadan caga ni baka hike maganda no dimbura kunya amma
noni mbura ko kedan kita amallo hinyange amallo hike sagande ya toujours awan condo meke ya onati toujours ke kan noni mbura ko nyemme anno dinan ta kebe gadan ngara golle nyange nga walla gadan caga ni baka golle ma wa hakada du'a ngun kanonga sere suka din noni mbura ko ngan kita kama ka dunya nan ngara golle nyange walla nan caga ndi golle nyange misal di horatina nan alla golle nyange nga kammo hokana tanda ke gare be hakene ke ano nen jirenya na ya ganga gerin kita aya ganga lemmen kita aya ganga kedo ke kita allo tikenno na sabunga sasa dan ngara golle go nyangenga iti ya gare be gamma gamanya na watenya kinyanga antalla na kunda anda wara sasa dan caga ni baka hi go maga idan no nimbura go haka tuna serenga lehinga haka tunu ga serem baka hindi haka tunu soro go no kana la interne wada kana kati modi nunga bodi nata daga selin jagenga agi ho inon kamma agana ngara jon ko intenga tike kara anda gi terndenga agana ngara jon ko intenga tike ara maga daga sasa agana nya jon ko intenga do daga ke no kunyai awa wallahi ke nyangenga agana nya jon ko intenga do dingira ba kan kawa saga na wasa kan dini idan non mbora ko ngaserenga Allah hinga ko aga serenca kan dinu mo gombe aga ngara hinga walla gadan ca kan dinu non mbora ko nyen sahib angana ta hancon na menga nanti kenya na khairi ndo bonen kinyanga hilaka pi gorenyen ana ya sabanya hilaka pi tugunnenga nka mangara hinya nga mangara atoken kaga ya agoni wancon do mangona ta hartanga no nimbura gon kamma amma ke kan no dinan to wana ke ya amma haga tunuya awarno sere susu ka humantenga no nimbura go haga tunu awakan ne sere condo menga anda kenan condo menga no dua ngunya na no angan kawa dua ngukube no konni o warni kinya kundu angu kenga sere suka da haga tunu awarnan condo menga amira mangar nanga angana hongari walla ngana homugo wallindo ko nan daga amira mangar nanga me kenga nanya nganga kawa dua ngube no nyaro harno kunya ko annan kontine dan gollen maka hammitiya idan inat keda atatayur no nimburago hillandin ni kannan kaga ya kenni at-tafawul ni kannan kaga digancire misale dingahi go dabarni golli siranyani ngaina golli sire ke dabari ntaronga di hoayna diganciro ngai innal ladina amanu wa amilus salihat sayaj'alu lahum arrahmanu wudda ndake digame mu nkusan takada tafawul yantin kya ke gollado ke digame be ga gemukundu ke ko ni golle ke khairi manyani nkusan takada kurazin kitano gonde wati ni kedangan tafawul walla kenga sasa ngawunda na higo dabari nganga nendi nukube tanni aya be ga ken kam masira kusan takada ken kara walla kenga sirala ke ngati sumbu sonne menta da nyin ke gado sumbu sonne nyana me inat keda tafawul farenti ke kayfini me antanga lahi kenya ngi antamba kadi me ana kuraz nyakinnanga annashat ana hata dunga ta nyakinnanga amma sonu gonga hi go nyana lesulin takenga tangana digamen ko tongunya gane digame te walla khairin digame nyani taro tirgisonga gemme taro tirgiso ngana gemu kenga ko ini tongunya ni gati ada gare bugira kendi keda gare nya bete kala kenga ama bugalla kendi de tirgiso do kenta hoya tirgiso no a seren kita awamba ne kita ananya anta se henemme aga ujine tere mame nyina aga kame tongu ko ni tere bana anta tirgiso non aga nyikenye kembirenga ankawa tongu kana ko no kusu seren tirgiso nanga maka heti idan tirgiso e ado anga golle be di nanti tongu ani walla gare ani walla diga be galla kandi tongu ani walla gare ani intame karai kenu hay tanne ayam bantenga sergabe kane sonin karawala kin lesulhe idan tafawulun ni kannan kaga ya kenna nga golle be aro diganciren nangemu anna kusan takada kurazin kitan golle kede watin keda ngan tafawul misal danga mundana sadaqindenya an kusan taronga di serego ay kada sadaqindenya sadaqinde awa alla buttenga waken kalli baka hada maramem maka angal serebe gane sadaqindenya na alla yanga kate kenga na buttenga awake nyontono bakam maka sadaka nga kenyana ko kusan takada kenya koni walla lenkanga mundanna kanya ande ka karlanga tuana ndiga men kusan taka bukem pasongon ta kunya kamma inet ke dangani tafawul mana digancire nyen ke ya antanga la golle ka antan caga ni me akurazin kinnang ken tafawul nya kedo non mbura ko yeti ho ya sahe idan o harni kunya bawa amma hakatuni wahi go dabarno sharunda na ka konni kane
kono adi kana la ya gare mundunu sasa anati sasa anarga qur'anan kamilu ngutu iwa musafi ke ngunyini igana ngunya ayin kolla galli mu'minun qibaranya gano walla arjannan konya qibare gano kembiranga igerinya na kya gare ya gundina ya kafirun qibaranya gano walla imbenya ni igerin tadina to kononga ana musafi ke ngunya ndangunya na aya hanan pai kebe gano ngana gollite kenta gemme ke heti tafawulu ya ke heti digantire ke ya walla kenga ana musafi ngunya kana musafi ngunyu kundu ani doromendo pa dorome ke ga aya be no gonda na gara yala na imbenya kama walla imbe dun kono mana kafirno mana mu'minu nya kama ndanya ga ke berana tigerinya na kendi ya akhi hinta kenya mogodi sahe hinta kenya mogodi kumpeti tafawuli ya kunna gelli hinu kubenu kan taraga na sariyandi sahe وقول الله تعالى ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون إذن الله سبحانه وتعالى أهد دليل كوين ننتك بغنو نمبراغونا كونو غجي كنو نمبراغونا هلا كفانو قفارون قنو ألا قنو كنيا جيكونو نمبراغونا سربينو جيكونا نمبراغونا anganta to Allah hay kunyo konnan da yala nga mun dan nan nyukundi wa sorobe nu kada kefarun koni igada kefarun kari na Allah koni na Allah dinan koni na mu'minun koni na kefarun ngani gajana ho honda minna nyakunya jikunno ni mburagu no ni mburagu anta ngal islam ni jikunno no kusuko mante anta ngal qur'ana di anta ngal haditha di anta ngal tarikh di histoire di anta ngal ho di nanta mu'minu jukudi bicinne noni mburagu no kusanga ngal qur'ana de haditha nun de histoire no gonde anna nyini kefarun konnu alla konnu kafirun hilla kapano anna nyini kunya jikuni gella anga mundan na nyagelli kunga anga mundan na nyagelli kunguru punga alla noni mburagu ngutu amma nganta mundan na nyakunga ya jikuni don noni mburagu to kononga Allah subhanahu wa ta'ala fi suratul a'raf فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه موسى سرونga gelli hosirenga nariya inati keno kwa dangane okudo kenkawa kamelli illenciro naburun pagu katingabo naburun jidi yagarun jidi population ngabo lemnen ngabo khairi li jamanen no gonde naga hanno saganun daga inati okudo kenkawa keno okudanganiya قالوا لنا هذه okudo ken kawa sahih kefarun konnun diga men pa kene kay wa in tusibhum sayyi'atun gelluho bregani kita kan korolli walla ken ga na burum majid walla ken ga jonkonun koto walla ken ga hin koto ina maninyana ya tayyaru bi Musa wa man ma'ahu ina no ni mbura ko nyati Musa do hubenu ga kahinia inati bo okugoni kankoro ke tempeto ku kalle kota ke jamane ndi okudo ken takawa Musa do sorobe nuga kahine inoni to no ne nya ga keno kamma Musa di i soro kunno ne nya ha kene kamme ga mariri Musa di soro kunno no nya ha kene sakanga goto Musa di soro kunno ne nya ha kene ya garunga majiriri Musa di soro kunno ne nya ha na burin kalle nga gaboyiri kankoro nga goto yiri Musa di soro no ne nya ha kene sahe kefarun konnon jikunni kay khairin ngana ina kenda min coy katimmeya nka bone buccinne gana nya tay wano ni mbura ko nyana te kefaru nyaado hubenu ga kane ya fayaru bi Musa wa man ma'a Allah subhanahu wa ta'ala hay jabinu kenya yere Allah ta'ala namu tongoni inma ta'iruhum annama inonenga inda Allah kengilli Allah no kunya none kene kannan kaga mana kankora kebe gadi kita tora kebe gadi kita kota kebe gadi kita amagri Musa no kunga de agri Allah subhanahu wa ta'ala no kunga Allah ndara kutunan dikewi kita amagri Musa batanon kaga no kunga agri Allah no kunga Allah ndara kutu nanti kankoron cine nyanirgi kota cine nyanirgi la sammen cine nyanirgi ala inna ma ta'iruhum 'inda Allah uruhi lani tafsirni lana amma o hata jinten ke tafsiri bana yere walakin aktharuhum amma iho gabe la ya'lamuna intatwini hiki haqiqanga
nanti janka bone sugi kita magri Musa do mu'minunu nga agilla no kunyo ga benta tuini kenga e ganyi tuini kenya imai no ni mbura ko ndam min toni kata Musa do mu'minunu nga ke faru ndo mu'minunu kunna ghairi nyartini jamanendi ha tunanga ngalla o debunga sunna gumu nganar debe nga hinu gonu nyina ta wa gelli wa be anu ku gariani kan koro ngaba nyakundo nyero nyukundo ya akhi sunna gumu ndo khairi nyalli ni jamanen no gondi balaw kebe gadaka kita musiba kebe gadaka kita kengira Allah no kunya Allah nara kutu sunna gumu lehe gelli madar sanna tage debende ani kega do kita gelli sunna misede nga tage debende ani kega do kita gelli kuwaju nduga nya debende ani kega do kita amagirno ngade Allah nara kutu nan du kuwa deben kita ke hatiya kenga waju ndano ndo khairin bana alleni sunna gumundo jamu bana alleni sunna gumundo deben jidi ndem bana alleni sunna gumundo jamanen jidi ndem bana alleni amma kene Allah ra kuta ga gira Allah no kunga nan dike waka kita sahih idan kenya kana ga to qaulullahi ta'ala ada Allah digan kannanga kallan ke gane ala namu tonguni inna ma tahiruhum annama inonenga inda Allah kenna Allah ne walakinna aktharuhum qayu gabeya la ya'lamun in tatwinihim paqiqanga nanti kamana no ngakenya no qura kutun Musa di sorompet wa qawluhu qalu ta'irukum wa qawlihi walla wa qawlihi qalu ta'irukum ma'akum al-aya idan ado Allah digan kannan kadi kira gani kannan ka gai kayfaru kubenu gari suratu yasin no gonde igari kata debe dun kono ya kun kaga ga dai soron kiri kata tauhidinga idamane ko ni dangane qalu inna tatayyarna bikum itihe akum menu ga ke tauhidin digamui okuno ni mbura ko tagai warno ku debe linganya nyonta kankoro tu gella kada kada ke wajunde nari kankoro ndo kita warna ay gonunda ko tikankoro ko tanyanyi maka kempa katinga mufassiruna nunga ken konni oku debelli ngenya ni anenya ni gella kada ke wajunde nari jalla ni bane ay koto illo debendi awa ona ka kada ngana akan taw ku gilla to kun to ngondi ta kaywa inna tatayarna bikum okuno numbura ko ta kay no numbura kun kan ta ko to de la illam tantahu gella ga ma hati baka kada ke wajunde da ka kirne maka la narjumannakum wallahi mo ga daga gidu ngara debe ke ona qawyun dole munun klina gullan kina ina ga in kollon canki debe ke no gondere to ska ga daga balaw nalli ken ta ga to wala yamassannakum wallahi ma ga daga kum meme minna nangiri gello ko ya adabun yangan kati alim yangan kati ke be mamantengan aga ma ga dan ke wajunde wara aga dan ke Allah bana gan ka ko be aga gai aga ma ke wara su wale munun Allah do gawi wa ga gidu ngalla o kuy meno ga sagane yangan kate kinya ga keme mamantengan mamandana ngani kebe kemberenga idi jabi maniya qalu iti ta'irukum agano nenga ma'akum ana kaina ga meno ay aga tinu ko talli debendi keri o ku heti aga allan kute kebe Allah hayna ga tugata ga allan kute ke ay ano nenna kaina ga meno ko heti kenga a in zukirtum yala aga kunga aga gana waji sere gana aga kunga junanta kan kanu allai tatayyartum aga no ni mbura ko tiken kama nga kunji kunni kai a in zukirtum yala aga kunga na waji sere gana aga waju ta kana tauhidu ngutu aga na labana lemma ngutu aga ku tatayyartum aga no ni mbura ta kama nga aga kunji kunni kai bal ay nonen taken kama nga aga tini nonen nga kebeya antum aga kunga qaumun aga kunni sorai musrifuna kemparandangaa no nyana gai kyan ciga aga tin kirnda no ndati noni to nyana aga kunno no mbura gotia sahih idan yere gadi kubenu ga kirni kata tauhidin nga i gonnuku kunya haga dan no mbura gumpin ko yere idan nukuntu suka humante mo ona twa no mbura ga konin nuku suka humante anga nyini hilla kapano kunya jikuni kefarun konno a'da'ur rusul kefarun konno iya jikuni iya ladani iya tage mogoni amman ken cilami man kan ken ngasallina ngasumun yala ken kawangallan ken ngawa wa hakada mufassiruna nyugo tu ko aya no tinta mewutu
iti warni dorunga Allah subhanahu wa ta'ala tikammo ala innama ta'iruhum inda Allah makammo kenga ya da kenya kon namu tonguni ke inone ke be hakene ke ya kengilli Allah no kunye iti Allah da sabati nderenga nanti inoni mbraw ke gilli ke Allah no kunga yere ga de qalu ta'irukum ma'akum suratu yasin de agano ni mbraw ngana kayna ga menoy yere Allah da gata nan tanti ke ike heti i menwani doro gara sabatin nan ta gilli kai doro ada sabatin nan ta gilli ka gilli soro nyi menwa itu ko ayanu hillinta me utu qur'ana do ko atu qur'ana me utu ona ce tabani wa me utu jahila unga na sabati serebe maka kenyan tin ko ayanu ta me utu dorunga ikunga ti Musa do mu'minunu nonen griye Allah subhanahu wa ta'ala te ayi iga ke be gillin nan tin none kenga ni kankoro ke do kota ke ya amagir Musa do mu'minunu ngade ike Allah ra kuteni ike Allah ndara kutu alqada wal qadar iya ndara kutu suratu yasin galle ikunga ti qirna no ko kefar ku benu gari nanti none ke aniye ikunno no mbura ko ta kunu do kundo Allah subhanahu wa ta'ala da nonen cababunya ko nke Allah ndara kutu kammanin cigi ngara kutu sababu igwa nyanga dara kutu ken cababu ni kannan ka Allah kute sahe idan kwaya nu kuda me utwa dorun kalla Allah da ko ike anda iga kebe gili none yanda ra kutu yere ada sababu mbangandi iken ta hada mare mun to nyana manin cigi ga da kera kutu iya Allah kutenyan cigi ga da ra kutu intaha ngera alkaba henta iri idin tirndi iti konda henta tinki anda henta nyama henta wa hotanari ati henta ka sababun ni kannan ka inta dinka nda gara ko ngati nyanda henta wa ngata dinka ka inde ka ni henta sababu gara ni kewa Allah ndara kutu manin cika ga dara kutu asawa bungiriye sahe idan ona tuhube ga kota litini jamane ndi debendi kenna Allah kutenye kankoro ko aga saka nu ko hakene mo gombe kota kebe gano kota na ita Allah kute kebe ga debe keno gondi maganche hende hasida go hibe tana tagana ajate kampantai idan aga kuntinno na like debe da ko tenyende kanga ke debe ne nyana ga wakentu nan kaswani ne nyana ga mi akentu soronga gilli central no yarni wasi di yokunga daga na Burkina no Ghana no Mali no Senegal no asuka mantigam asurni wasi area harte tun jamanu ka surni yo kengutu era yere linganya ni kamba kati ga konni ita commerçant ni meti immenye allen ka hayanga narti anga wasini sinen di tasiko walla ta tumu peut-être an honne kita hillo adi kutten kan nan nyimya mundu walla kanga yera anga wasano ndiri gan ka utu sorom maka makae allan kuta ke boga kamma moncha ga do halla kanga ya ga suntai ona haditha bane garona wara عن أبي هريرة رضي الله عنه نعم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا عدوى ولا طيرة ولا هامة ولا صفر أخرجاه زاد مسلم ولا نوء ولا غولة. إذن كحديث قائك نسين هينو تمي كما عن أبي هريرة نبغى أبي هريرة ما رضي الله عنه قال لنا دعنا بكما أن رسول الله ننتهى فارنا صلى الله عليه وسلم إلا لنا تيجا ننيا فارن كما غناكس قال فارنتي لا عدوى فارنتي وتي إلا أنت صحيح وتي إلا أنت عدوى نكني معنا وتي كونتاميننت فرنسا كونتاميننت a kontamina kenni français nyede bambaran kan nati bana yelema makaye sonun kon nati watti ille adi wanni kannan kaga mana anani watte gwa sere go ya ana kontamina na sere tanakita masalan muranga na sere nga sasa doktor na sabatin nan da kama ngato inu gunne ke susanati ikitte kaya aganta yang kenti sabunenga sasa mikrobu nyana murake awarna kitukui aganara kituki sasa gami kituki yanki agani kitten kinan kan kaida mikrobu karna ka kiteke anka garan nu ne ke susata muranga anka ka kit ida ken cabatin bisa itago ya gunu ngana serenga ga to riya ke kenyana kundu agani ya ke jintar no kiteke wa wate ka kontamine na lo kiteke
anaro kiteke sasa agani kitten kinan kan ka garanya gontu ko sitanni awan ka garaga na non ita kontamine na kati ako muranga na ngana tirgiso kata serenga aga kontamine ne kata mo gon idan ab mo gonga ben sasa koleran di menu daga na wa kontamine na awen akuntu intenni idan iwatini kedangani ade wa wati ille son gan kan nati jangiro ille enta jangiro kya hay watten faranti la ade wa jangiro ille enta mana jangiro anta ille walakin iti kam mo ga ni oga ke diga me ha min ti karo hilliya hanan ni kan nga fare alayhi salatu wassalam akanya tan na ngurusa hintenga hillandin ni kan nan ka gai farenya tin nyogome be ganani asa hantengani nyogon ngatunten na magari katai aga kam daga katta nyogon ngatunten na farenya nda ken ka ko idan abere nanti watille nda intona faren diga mun kappa me kammo kendanga halloga na alwaqa onda hakika nyimme hay lenki watenga illene manta illene awa illene idan itu hadisan ko ni kappa me kammo sage kam palle onado sasa hin kappa me kammo warni watenga illene qurayyan ay gonun daga itike hadisa be hay kene kay kene nasu kunya mansukhun ni banu ke mana faranyi gara koni nanti nyogo ngatunte magari nyogo ntaante kammo hosa ante kam magari nyogo ngatunte kamma sahib wa hakada atanna nguru sahinten karai itin kaga tila adi wa jangiro illa enta itike da kengirndi bakanonga iti faranyi me sallallahu alaihi wasallam ko ta ga igene sahinten nyugora ya da ta gunde kay ni diyo ke ngata nyige sahindi bonen pay doktor nunda sabati ndi tanta kontaminen makam mo jozam doktor nun tanta kontamine haranda ka mangane gene do me yoki bare nyadi adoro mu ku kutuntenda ho hoy tanta kontamine idan iti farendo sahinte nyige do me yoki bane ngam kembrenga iti haditha hano kubenu hakene ke kungumurun kantenya ni ki haditha be hakene ke la adi wa kandi burunka ay gono daga itila adi wa kan nyunon ka kubanu anda burunka farenyi gati watenta illene ala ra ko ni nanti wuru sahintenga ala tinyo ko ngatunte magari ho sahanton kam makembrenga kunyanda ke girndi bakanon okunat na moda kusunga diganci kandi kenye ni sawabanga kenni kannan kaga ina ka humande nyido mena kane farenga tila adewa yere sahe wati illa inta kenni kannan kaga jahila gum pakatinga nyi sondomenga nanti watenga hubetani watenga nyogomebe walla watenga serebe walla watenga dababe wateke mesembenda force kenya na illa na gada gana hotana dabari alla rakute jahila gum pakatika nyinonga ko alla rakute wateke ga contaminate de wateke me puissance be ga sembe be ga toge be ga wateke me anyille ne tiduya idan farenti la adwa itamanan ni kannan kaga ya amanan petin nanti watenta contaminate farendi ga men manan petike yere adiga men manan ni kannan ka la adwa mu'assiratun bi nafsiha wati contaminate ti watenyi mesembenda jihidinga ma alla gana dunge farendi ga men manan ni kai sahe adiga men manan ni kai idan doru aga tanna nguriya kenya anna tanga do nguta anna sababunya o ku suwa to angana ta ko kompendi imbe nganaro alla ga madunga nanti imbe kana mbiyan tambinio kamma no ga tini granna nguru anna sababunya da barni idan doro aga ti watun temma ga sahante kamma watun te kamma uru sahinten karama nan ni kannan karanna sababun da bari annan du tanga nka yera da bangan nan da tan nan du tanga amman du tanga wa an ko ni du tanga nka haranga man du tanga an fa unna ladi la adwa wati illa entati waten tembe mbane na to Allah madunge Allah gana dunge birambe awaille ne Allah gama dunge ga anta ille ne kan di kolera ngar ni sasa ma kolera nyehe kolera ngar ni sasa akan ta kanden karni soro gona ka ka no gonda antira gane me hono ayira gane wasana maka he aha ga ille na soro nyugonu kita kan no gondi
kutu kubenu ga to ga gamira ga mani kan ciga ga makullaga parce que Allah mara kutu nan tana kun kita ke ba nan ta Allah ga ra kutu nan tana hakke be kita da kullaga idan ka huma den nyi do mena gane kenya ni fara alayhi salatu wassalam ida tunu ko tay go tinyo go menga agati watenta illene ti immeya ananya Allah ga mara kutu iti nyogomenga sasa anya na sahante ho honda minnen ta ko itibille mo zeba mo ko sine mo nka nyogon ko tenta bana aroni na ka kundu gore kan nyogomen cu ko tenga suragana kenya na maniya farenta ati ho hanake konda ko tenga na ken kagai faman ajrabal awwal gellanke ngana tu nyogon ko tenga nyogome kebe kengaro nyogomun na kanu ko tenga di sukita aha ho hana kebe ko tenga da kita ken ka da ko ten kita minna alla anda ko tella kuta ga da ken kita aga da ko tenga da ken kam birambe ken palle alla da illa na kontamine kata ku hakuya idan hadithan kunta me sogini corona tangado muru watte gane serebe masalan islam nu nyang kawa gollinti ke ngona du kisi watu be no gara tunanti kontamine ne anyi me gara tunanti kontamina na du kisi ya lama umma tona du halakide wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum kama gadu kari watebe gankenga awanya antanya kanganyi mata kontamine tanga don nan da bariya kemma nan peti nan tantanya kamunda wallanya kentam munda wate gankenga antallemmenga tanga don nan da bara ga kisini mo gombe wate gankenga antammen jangenga tanga don nan nya ga kisini mo gombe wate gankenga antango nyallemanga tanga don nan nya lama umma ku girndi bakanonga amma hona no nga kunti atomma tanga do anya ta watenta kontamine bana yelema tei atei kira ko laadi wa bana yelema tei man kala laka da konda ken kanda ha diga men durani jahila gundi tahunde kebe ga ni sondo menga nanti watenyi mesembenyan cikaga kontamine na ga kutun kita farante la adwa jangiron ta illene ti jangiron nyimme sembenda jihidinga malla ga na dunge amma la ga na dunge nan ta waillene ga awaille ne non sahih iga bu norante sukarna Allah nda ko tare ko sallallahu ta'ala wasallam